Bien. Buscaremos esas ardillas. No me iré de aquí hasta encontrar una ardilla. No voy a irme de aquí hasta encontrar hasta encontrar una ardilla. Esa es nuestra misión, ¿ok? ¿Encontrar una ardilla? Sí. Una pestosa. La búsqueda de la ardilla. Así lo voy a llamar. La búsqueda de la ardilla dorada. Así se llama el video. No hay pájaros, pero hay... Digo, no hay ardillas, pero hay pájaros. Yo no quiero pájaros. Yo quiero una jodida ardilla. Ya se fue. Hola. Hola. Hola, ardilla. Vente. No, ven. Mira. Te va a saltar encima. ¿Cuántas te saltas encima? No, me salta encima, son pacíficas. Miren. ¿Ya? Por fin las conseguimos. ¿Ah? ¿Se me fija? Va a pasar por aquí. ¿No? No, ahí está. Ahí está. Una ardillita. Hola. Ven. El que le habla a las ardillas. Ven. Mira. Vamos, ¿eh? Sí, es lo que estoy esperando que haga. Vete ya. Vete ya, si no encuentras motivo. Y se da cuenta que no tienes comida. Adiós. Listo. Ya. Cumplimos con la misión. Ay, mira, está chiquito. No, es que se está quemando la captura. Hay dos. Se fue. Son pequeños. No, siempre he querido ver una ardilla, bebé. Una vez pensé que había visto una, pero una rara. Oh, qué buena toma. Con el sol así. Listo. Cumplimos con la misión. Yeah, we did it. Did it, we did it, we did it. Sí, We por did las it. rodillas, ardillas, pasamos por todo el parque. Lo hicimos. Lo hicimos. Bueno. ¡Lo hicimos! ¡Lo hicimos! ¡Lo hicimos! ¡Sí! ¡We did it! ¡Lo hicimos! Gato con ardilla. Gato con... No, la ardilla. ¿Ya? Hola, me llamo Karen. Te llamaré Sniffles. Serás caca. Lo seguimos, lo seguimos. Venimos por ardillas también Si encontramos gato. y encontramos, esta es la zona de los gatos, entonces ya. Ah, es que ya está esa cosa de la reja y ahí siempre están los gatos. Bueno. Oh, va a subir. Te la creíste. Adiós, Sniffles.